Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan sadece tencerede dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok pratik, aynı zamanda da çok lezzetli bir cheesecake tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle tatlımızın alt tabanını yapmakla işe başlayalım. Bunun için 1,5 paket burçak bisküviyi mutfak robotunun içerisine alalım. Tatlımızı daha da lezzetlendirmek adına isteğe bağlı içerisine bir avuç kadar fındık, fıstık veya ceviz ilavesi yapıp karışımı tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar mutfak robotundan geçirelim. Daha sonra içerisindeki bıçağı alarak üzerine 70 gram eritilmiş tuzsuz tereyağı veya margarin ilavesi yapalım. Ve bir spatula veya kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Tatlımıza şekil vermek için şöyle yuvarlak kelepçeli bir kalıp alıp içerisine isteğe bağlı yağlı fırın kağıdı yerleştirelim ve hazır olan bisküvili karışımı içerisine ilave edip spatula ile üzerinden bastırarak güzelce şekil verelim. Bu arada benim kullandığım kalıbın ölçüsü 26 santimetredir. Ama eğer isterseniz ki cheesecake'iniz bir tık daha yüksek görünsün, o zaman 24 santimetrelik kalıp kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ve cheesecake'imizin alt tabanı artık hazır oldu. Şimdi kalıbı bu şekilde buzdolabında dinlenmeye alalım ve biz geçelim orta katı hazırlamaya. Bunun için 4 adet yumurtayı uygun bir çırpma kabının içerisine alıp üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ederek mikserle veya çırpıcı yardımıyla yumurta ve şeker beyazlayana kadar çırpalım. Karışımı yeterince çırptıktan sonra uygun bir tencereyi ocağa alıp yarısına kadar su ilavesi yapalım. Su kaynadıktan sonra çırpma kabımızı buhar banyosuna oturtarak saatimize bakalım. Ortalama 12-15 dakika kadar sürekli bu şekilde çırpmaya devam edelim. Bu aşamada ilk önce köpüklenmeye başlayacaktır. Daha sonra rengi tamamen beyazlayacaktır. Son olarak ise krema kıvamını alacaktır. Tamamen krema kıvamını aldıktan sonra karışımımız artık hazır olmuştur. Ve hazırladığımız karışımı buhar banyosundan aldıktan hemen sonra farklı bir tencerenin içerisine aktaralım. Üzerine 600 gram labne peyniri, 2 paket yani 10 gram vanilin, 2,5 yemek kaşığı mısır nişastası. Bu arada soru gelebilir, buğday nişastası olur mu diye. Daha iyi kıvam için her zaman mısır nişastası tercihimdir. Ve 200 mililitrelik kutu krema yani 1 su bardağı kadar süt kreması ilave edip karışımı bir çırpıcı ile güzelce çırpalım. Kek karışımımız homojenize bir kıvam aldıktan sonra tencereyi ocağa alalım ve orta ateşte sürekli karıştırarak karışımın kaynamasını bekleyelim. Kıvam alıp kaynamaya başladıktan sonra ocağı kapatalım ve yaklaşık 1 dakika kadar ocak kapalı bir şekilde karışımı çırpmaya devam edelim. Ve kalıbı buzdolabından alıp hazırladığımız kek harcını üzerine ilave edelim. Ve bir spatula yardımıyla üzerini olabildiğince güzel bir şekilde düzleştirelim.
Cheesecake'imiz soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için kalıbın üstünü bir poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatalım. Kapattıktan sonra ise en az 1 saat kadar oda sıcaklığında tamamen ılımasını bekleyelim. Kek yeterince ılıdıktan sonra sosunu hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencere alıp içerisine 1 adet limon kabuğu rendesi, 1 adet limon suyu, 2 dolu yemek kaşığı mısır nişastası, 5 yemek kaşığı toz şeker, güzel renk vermesi için isteğe bağlı çay kaşığının ucu ile zerdeçal ve son olarak da 2 su bardağı yani 400 mililitre su ilave edip karışımı pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Ve tencereyi ocağa alıp orta ateşte sürekli karıştırarak sosumuzu pişirelim. Göz göz olup kaynamaya başladıktan sonra limon sosumuz artık hazırdır. Bu kıvam sizler için birazcık duru gelebilir ama bekledikçe kıvamı çok da güzel koyulaşacaktır. Ve önceden hazırlayıp soğutmuş olduğumuz cheesecake'imizin üzerini açıp limonlu sosu üzerine güzelce gezdirelim. Sosunu da gezdirdikten sonra cheesecake'imizi tamamen ılıtıp buzdolabında en az 6-7 saat kadar dinlenmeye alalım. Dinlendikten sonra dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Ve fırın kullanmadan çökmeme garantili çok lezzetli limon soslu bir cheesecake hazırladık. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak amaçlı videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak ister sosyal medya hesaplarınızda isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Sizleri cheesecake'imizin sunumuyla baş başa bırakıyor ve Allah'a emanet ediyorum.